Nayo nigo abakansula bakoro korwa sensemo ya North Mugirango ime county ya Nyamira bagandiriye omurembe koene kiwagati ya Barayi aya magaga yo mugavana bwe county ya Nyamira Amos Kimuminya ribokororokana kurutarana chingwa na chindindi no muchumbe o North Mugirango Josh Nyamoko bunatokumanywa no muri kyoito Job Monkey. Nigo siasa igore oboteneneri bwe county ya Nyamira cyaretera liberera linene ase amatuko agwango iga Kombu yale andalate mwakira jingobi. Masero biyare mwachingobi. Yo tantare wote wait. Yacho ni abande. Sina ubaya na yeye. Lakini bwana gara kungira alia gara bwata madaraka de. Na inchenga lembu ne president. Okungusana na okonene kwarorekanire egatyo mugavana gwe county Nyamira no mubunge ono tumugirango Josh Nyamoko. My executive wachumbe senators na women rep tutembe pamoja. Yani jaba kole chongelgira sisi bagota. Bago kwana asensemu ya ikonge bono nigo abakansura abakoro babeire bagwesokia na gosabuko bwaterana egati ya Barayi abo na ndamegete kiyoma elio amasikani tigabe egati ya national government na county government na mono bainyura abantu kuduri mashinani ikiagera ebintu nebinge bono kibara kya salikire ebintu bya salikire kisukuru nini bari yogota binya gitari bibaga bakwenda okole gashi batebirira mangano koramana gosa batari kungana bachamo bakonye Nyamire yaiterabe kipara kibe kinyagitari kirosigwe kikawa kitinyore chiro chicha kinyore chiro mbagi kelia engana yokoramana egati ya Barayi na goteba ningana yogoichane mono yera chikuirania amagenderero maega agera goikato tutatwarite amasikani bijate korrekana ngiye kera abantu bakuramana munabone gente kaba kuwa baja abanene bajakire kuramana atarani yogekorete bichembe ase Nyamira county Murayi umuya yanarite kuramura kinyokira noyo narite kurama umuntu tukaga gusina akore magenderane Nyamire yaitu igonda atebe naki capacity y'abantu ba national ne capacity y'umuntu re president ya county asikerieta mbasaba Barayi abukobeka abakoreri bosyo eline koreta amagenderero ase county ya Nyamira negasi babwene de koraki ebintu ebine byontigera nontigera gatigerundi taringo bwomerere paka oche kweba korubi ya mbiro biragera usikwe ebikorubi ya usikwa konyete no muntu agukwinyurira tigakorera abantu baitemiremo kerara aje gutwara ukugani abantu mbarore era twara masikani yaye igo tware gusabanga Nyasaye atokonye ntwa bakanzo bari twarwe to ni twarose tiva nyono bisi bakorere gasi ni ntutwaye begete tindaro bisi ende yabekirwe igo tigaye batwara masikani amanene ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Monkey.